Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, Bawaslu Banjarmasin menggelar simulasi penyelesaian sengketa pilkada lantaran kontestasi pilkada diprediksi bakal diikuti banyak peserta. Simulasi nang dipandu Bawaslu Kalimantan Selatan ini dilaksanakan di lantai 2 kantor Bawaslu Banjarmasin, Jalan Dharma Praja, Banjarmasin Timur, kamarian Selasa 28 Juli 2020. Bawaslu Banjarmasin menggelar simulasi penyelesaian sengketa pilkada lantaran kontestan pilkada diprediksi bakal diikuti banyak peserta. Simulasi nang dipandu Bawaslu Kalimantan Selatan ini dilaksanakan di lantai 2 kantor Bawaslu Banjarmasin, Jalan Dharma Praja, Banjarmasin Timur, kamarian Selasa 28 Juli 2020. Koordinator Divisi Penyelesaian Sengketa Bawaslu Kalimantan Selatan Aris Mardiono wayah takuni Prima TV di sela-sela simulasi memadahkan, kegiatan ini adalah simulasi pemohonan penyelesaian sengketa, kemudian diinput di laman Sistem Informasi Penyelesaian Sengketa wan musyawarah tertutup. Ini sesuai dengan ketentuan Bawaslu Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016 memiliki kewenangan wan kewajiban menyelesaikan sengketa pemilu nang dimohonkan ke Bawaslu provinsi maupun kabupaten wan kota pada masa pilkada. Menurut Aris Mardiono, berbeda dengan kewenangan lain nang kaya pencegahan, pengawasan wan penanganan pelanggaran. Di penyelesaian sengketa, Bawaslu bersifat pasif karena menunggu sifatnya permohonan dari paslon atau bapaslon nang merasa dirugikan dengan keluarnya SK atau berita acara KPU. Hilang sebagai calon perseorangan umpamanya karena berita acara KPU yang menyatakan dukungannya tidak memenuhi syarat minimal dan sembarang, terus merasa ada hal yang perlu dicari keadilan melalui Bawaslu, kami siap untuk menyelesaikan sengketa tersebut. Karena ini menjadi kewajiban, maka kami harus menyiapkan diri, menyiapkan diri ketika permohonan ini ada, kami harus siap dalam hal fasilitas, kemudian juga petugasnya. Maka kita perlu melakukan simulasi. Pada masa sebelum Covid, biasanya kita melakukan bimtek, rakernis, atau apa namanya, workshop. Tapi karena pandemi Covid, maka pola yang kami lakukan ya door to door ke kabupaten kota. Kemarin sebelumnya di Tanah Bumbu, Kotabaru, Balangan, HST, Kabupaten Banjar, hari ini Banjarmasin, besok rencana di Kota Banjarbaru. Ketua Bawaslu Banjarmasin M. Yasar berharap melalui latihan wan simulasi ini menjadi kesepahaman bubuhan pengawas pilkada dalam mengawal proses demokrasi. Selain itu, jua siap dalam penanganan penyelesaian sengketa nang diajukan peserta maupun penyelenggara pemilu. Jadi sengketa ini kan bisa nanti dari peserta, ya kan, peserta antar peserta ataupun peserta kemudian dengan penyelenggara, nah, kan. Jadi kita Bawaslu Banjarmasin ya sebagaimana tupoksinya mau tidak mau ya kan wajib kemudian melakukan penyelesaian sengketa karena merupakan daripada fungsi kita ya Bawaslu Kota Banjarmasin untuk melakukan penyelesaian sengketa ketika itu sudah diajukan oleh para pihak. Potensi itu kelihatan nggak, Pak? Kelihatannya? Kalau potensi kami pikir ada ya di setiap tahapan itu ketika memang keputusan dari penyelenggara itu kemudian merugikan salah satu pihak bisa saja ya bisa saja kemudian diajukan ke Bawaslu untuk dilakukan proses apa sengketa seperti itu. Sementara itu, di masa pandemi virus corona ini, Bawaslu Kalimantan Selatan melakukan simulasi penyelesaian sengketa pilkada ini dengan datang langsung ke 13 kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan.